Buenos días, niños y niñas. Soy la profesora Mónica. Hoy día trabajaremos el área de ciencia y tecnología y aprenderemos sobre la diversidad de los animales amenazados del Perú. En la actividad anterior, conociste que algunas acciones que realiza el hombre afectan a una gran variedad de animales. En esta actividad, conocerás un poco más sobre algunos de ellos, de dónde son, cómo viven, de qué se alimentan y cuáles son sus características y hábitats. Nuestra meta de hoy: aprender acerca de las formas de vida de los animales amenazados, así como sobre su clasificación y las características de sus hábitats. Ello permitirá reflexionar respecto de su cuidado y conservación para el equilibrio de la naturaleza. Como viste ayer, en estas 2 semanas te convertirás en una persona experta sobre un animal amenazado. Con este fin deberás investigar. Para poder conducir mejor su investigación, una investigadora o un investigador debe informarse sobre lo que otros investigaron antes. A lo largo de cientos de años, muchas personas dedicadas a la ciencia han realizado investigaciones sobre los animales. Por ello, en las actividades de hoy y de mañana leerás información que proviene de varias de esas investigaciones realizadas por muchos científicos a lo largo de muchos años, que son parte de la información básica sobre los animales que se debe conocer. Empecemos. Observa las imágenes. ¿Reconoces a estos animales? ¿Cómo crees que se desplazan para ir de un lugar a otro? ¿Qué hay a su alrededor? Cada uno tiene sus propias características. Por ejemplo, todos tienen patas o alas. ¿Cómo se mueven? En el caso del caracol, se arrastra. El calamar nada. Mientras que el jaguar, la tortuga y el guacamayo se trasladan mediante sus extremidades o sus alas. ¿Sabes por qué? Porque algunos son invertebrados, como los insectos, los caracoles o los calamares. Y otros son vertebrados, como los gatos y los perros. ¿Qué significa vertebrado? Los animales vertebrados son los que tienen un esqueleto formado por una columna vertebral y otros huesos. Se clasifican en peces, anfibios, reptiles, aves y mamíferos. Aquí conocerás algunos de ellos. Observa las imágenes y lee atentamente lo que se describe de esos animales. Peces. Viven en el agua, tienen aletas y escamas. Una gran cantidad de peces son omnívoros, es decir, se alimentan de animales y vegetales. Anfibios. Cuando son jóvenes, viven en el agua y cuando crecen pueden vivir en la tierra. No tienen ni pelo, ni escamas, ni plumas. Se alimentan de insectos y lombrices. Ejemplos: las ranas y los sapos. Reptiles. Se desplazan reptando o caminando. Tienen escamas o placas que cubren su cuerpo y respiran por pulmones. Por ejemplo, las iguanas, los lagartos, las serpientes, entre otros. En su alimentación, las serpientes se alimentan de roedores y las iguanas de vegetales. Aves. Tienen plumas, alas y pico.
son animales aeroterrestres, aunque algunos pueden nadar. Los pingüinos son aves que han perdido la capacidad de volar y tienen las alas transformadas en aletas para poder nadar. Se alimentan de peces y algunos moluscos. Viven en las costas y las islas rocosas. Mamíferos. Se caracterizan por presentar mamas y respiran por pulmones. La mayoría están cubiertos de pelos, como el perro, el gato o el oso. Estos animales se alimentan de diferentes tipos de alimentos. Por ejemplo, el oso, el cerdo, el mono, entre otros, comen carne y hierba. En el caso de la jirafa y el elefante, se alimentan de hierbas. Leamos un poco sobre el jaguar. Este es un mamífero musculoso, de extremidades y garras fuertes, con cola cilíndrica y gruesa. Se alimenta de cualquier animal que encuentre a su disposición. Por lo general, duerme en árboles, en el suelo o en cuevas. El guanaco es un mamífero de huesos finos y de una altura aproximada de 160 centímetros. Es valorado por su largo y abundante pelaje de buena calidad. Vive en rebaños pequeños, es muy ágil y puede correr tan rápido como un automóvil. Esto es muy importante frente a sus depredadores, en especial el puma. El guanaco se alimenta de hierbas, musgos y tubérculos. ¿Sabías que el hábitat es algo parecido al hogar de un animal? Así como tú necesitas de algunas condiciones para vivir en tu casa, techo para protegerte, ropa y alimentación, también cada especie animal necesita de un hábitat en el que pueda cumplir sus funciones vitales de alimentación, reproducción y refugio, como un nido, una cueva o una madriguera. Muchos animales se mimetizan, es decir, toman colores parecidos a los de otros animales o del lugar en el que viven. De ese modo, se ocultan de los animales que se alimentan de ellos. Observa la rana hoja. Sus colores la ayudan a mimetizarse y a ocultarse de sus depredadores. La mariposa tiene la propiedad de adquirir el color del lugar en el que se encuentra. De esta manera, cuando se posa sobre una hoja o una flor también coloridas, se confunde entre tantos colores y así se protege. La rana necesita de un suelo barroso, húmedo, donde encuentre insectos, lombrices, peces pequeños, caracoles. Por ello, la vemos siempre cerca de charcos, lagunas, ríos o estanques. Peligrosamente, en el hábitat de la rana también se encuentran sus predadores. Uno de ellos es la serpiente, la cual se alimenta principalmente de este animal. Ahora te invito a que desarrolles las actividades de la ficha Nos Informamos 1. Observa las imágenes y lee atentamente la explicación sobre la diversidad biológica para que puedas comprender mejor la vida de estos y otros animales. Se muestran imágenes de los animales que hoy has conocido con el fin de que recuerdes sus características, qué comen, dónde viven, cómo es su piel. A continuación, deberás completar con la información que se te pide sobre las características de estos animales. Luego se te indican algunos pasos que deberás seguir para investigar y conocer un poco más sobre la vida de estos y otros animales. Comprenderás de este modo que debes colaborar en su protección y cuidado para mantener el equilibrio de la diversidad de la naturaleza. En el siguiente cuadro, entonces, escribe algunos ejemplos de mamíferos, anfibios,
reptiles, peces y aves. Puedes escribir los nombres que se han mencionado en esta ficha u otros que también conozcas. Ahora reflexiona sobre tus aprendizajes. Escribe tus respuestas en tu cuaderno o en las hojas que estás utilizando. Te invito a que leas estas preguntas. ¿Qué conoces ahora sobre estos animales que antes no sabías? ¿Qué te ha parecido más interesante de la vida de estos animales? ¿Consideras que estos animales deben ser protegidos? ¿De qué manera podrías colaborar en su protección? Seguidamente, te vas a convertir, ahora sí, en una investigadora o en un investigador. Y para eso te presenta esta hoja con sus respectivos pasos. Y finalmente, llenarás este cuadro de preguntas. Y mañana ejecutarás el plan de acción que has elaborado hoy. Gracias por su atención, niños y niñas, y nos vemos el día de mañana.